komið sæl og verið velkomin í þáttinn Elda með Holta. Í þættinum með kvöld ætlum við að vera með kjúklingabringur sem ég sker í strimla og ber fram með teriyaki sósu sem við bragðbætum með engifer, chili og hvítlauk. Þetta eina af þessum sósum sem sko geymist vel í kæli, passar með öllu ljósu kjöti og hægt að nota hann í ansi margar rétti og ég á eftir ábyggla nota þessa sósu oftar. En við byrjum á því að hérna skera niður grammetið og kjötið og gerum það klárt fyrir réttin og í réttin ætla ég að nota vorlauk og portobello sveppi og svo hvíta partinn af kínakáli og svo verðum við baunaspíru líka. En við skulum bara vinda okkur í að skera þetta fínir í. Hérna ég með vorlauk og við tökum endan af og hérna skeru þá í svona hæfilega bita. Mega vera svolítið grófir, það allt í lagi. Og hérna muna taka teygjun af. Og við röðum þessu svona í bakka grammetinu og pössum okkur á því að blanda ekki mjög vel saman vegna þess að það þarf misjafna steikingu. Og hérna með portobello sveppi en það við getum notað bara venjulega sveppi, það skiptir engu máli, það bara gaman að aðeins að brydda upp á svolítið nýju og þeir eru alltaf góðir þessi sveppir, þeir haldast vel þegar maður steikir þá, þeir fara ekki svona eins og við þekkjum íslenska villjarsveppi, eins og lerki og furusveppi, þeir verða oft mjög mjúkir. Þessir eru alveg hörkufínir og halda sig vel. Sýns nú að einn sveppur eru kannski nóg, þetta þeir eru svo stórir. Og svo ég með kínakál og ætla bara að nota hvítapartinn. Og þetta, sko, kínakál alveg svakalega skemmtilegt kál vegna þess að þetta mjög gott í kvöld salöt og hvítiparturinn hann þolir eldun. En hann þá yfirleitt settur í alveg síðast þannig að sko við bara hitum hann í gegn og þá var hann svolítið stökkur ennþá. Skerum endan af. Svo hérna tökum kjarnan inn úr sko þetta er svona kannski aðeins fínna hérna í kjarnanum þannig að við notum það bara í fresh salad en notum þessa hérna hvíta part hérna og skerum hann bara í svona strimla. Setum þetta hérna. Jæja, þá erum við búin að skera grammetið niður og það bara klárt í réttin og þá var það kjúklingurinn sjálfur. Ég ætla nú bara að snúa brettunum við eins og við gerum stundum kokkarnir. Við gætum að sjálfsögðu notað lundir í þennan rétt eða bringur úr, já, lundir, bringur eða úrbeinu kjúklingalæri, þetta allt hverju öðru betra. Og við skerum þetta svona kannski í sentimetri stikka sneiðar. Hérna. Með hérna þrjár bringur og það ætti alveg að duga því meira meðlæti sem maður hefur með rétturum. Því minna þarf maður kjúkling, en kannski þrjár bringur gæti alveg duga fyrir fjóra, annars þumalputta reglan ein bringa á mann. Við bara komum kjúklingu fyrir hérna í, setjum hann í bakka sinn aftur og munum það að þrýfa okkur vel hendurnar eftir við erum búin að handfjalla hráan kjúklingin. Jæja, þá erum við hérna með vel heita pönnu og byrjum á því að steikja kjúklingin og svo grammetið og svona kemur þetta koll að kolli. Pannan orðin heit, við setjum smá olíu. Það nú ekki mikla olíu út af þetta er viðloðuna frí panna en það alltaf betra svona bræðlega séð og til þess að vera viss og muna hafa pönnuna heita. Það það sem skiptir höfumáli þannig að þetta byrja strax að steikjast. Nú við bara dembum kjúklingum hérna í pönnuna og hérna og nú fer að heyrast í pönnunni og það þetta sé ég vill að heyrist alveg leið og við settum
kjúklingin á og svo setjum við smá pipar nýmalaðana sjálfsögðu og salt Nú sé ég að vatnið fara að sjóða fyrir pastað það fer nú að styttast í það við getum fara að sjóða pasta með og getlum þessu öllu hérna saman bara og sjá pasta síður, nei vatni síður þá verðum við með hérna þetta fína barilla pasta ég ætla að vera með skrúfur núna við getum nota hvaða pasta sem raugulega hvort það eru skrúfur eða rör eða hvað sem og Og sjá. Við erum alltaf að muna það þegar við sjóðum pasta að skella vatninu í bullsjóðandi vatn. Og ég var nú búin að salta það aðeins áður, kannski ég setja aðeins meira svona pínlutir til þess að vera viss. Þeir vilja meina það ítalanir að vatnið sem við sjóðum pastað í á að vera jafn salt eins og sjórinn fyrir utan Ítalíu. Það nú þeirra þjóma fullta regla. En nú þetta svona aðeins farið að sýna lit og við bara höldum áfram að steikja þetta á pönnunni. Lítur vel út hjá okkur. Komum svona fallegu litur og ætlum ekkert alveg að brenna þetta, en bara rétt að fá smá lit. Ég með hana svona kannski, hún var mjög heitis að byrja með ég var að brúna svo lækkum aðeins hitan. En með að pasta síður og kjötið að hérna steikjast, þá skulum við bara dempa okkur því að laga sósuna. En með að pasta síður og kjötið að hérna steikjast, þá skulum við bara dempa okkur því að laga sósuna. Og við notum teriyaki sem grunn og við þurfum kannski svona Það á að segja, 1,5 desilítur eitthvað svo leis. Þetta á ekki að vera neitt fljótandi í sósu, en samt þannig að það náuði að sósa náuði að snerta alla bita og hérna, sósan það bragð mikil, hún bragð sterk og bragð mikil, þannig að við þurfum ekkit svo mikið af henni. Setta aðeins meira til þess að veist. Núna, og svo eru við með chili, Nú nota rauðan, hvítlauk og engifer. Og chilin, við erum að passa okkur á því að steinarnir í chilinum það er það sterkasta ávöxtinu. Og ég ætla nú ekki að nota þá núna. Oft ágætis ráð að vera í einnota hönskum þegar maður sker chili og engifer og hvítlauk. Vegna þess að ef þetta fer í fingurnar á manni og maður fer eitthvað fikt í augunum þá log svíður mann alveg. Það maður að passa sig svolítið. Og nú við tökum bara steinana úr og fínt skerum chiliin. Þetta eina af þessu sósum sem geymist alveg svakalega vel inn á kæli þannig að ágætis lausnir að laga tölvöld meira heldur að þarf að nota vegna þess að það alltaf hægt að koma þessu í aðra rétti og nú bara á smurt brauði eða eitthvað í þeim dúr. Og við skerum chilin fínt, mjög fínt og setjum hann út í teriyaki sósuna. Og alltaf þetta svolítið smekksatriði hvað við notum mikið á chili og svo getur að vera missterkur hún í allan pakkan. Þannig að það verður eitthvað að byrja rólega og bæta við. Við skellum þessu bara hérna í. Við skulum ekki gleyma kjúklingnum, hann hérna bara á pönnunni að dúlla sér og lítur vel út engifer notum við það ansi skemmtilegt krydd og hægt að nota í ansi marga rétti og tala ekki ef maður kvefaður þá fínt sker maður svona engifer og setur í sjóðandi vatn í smástund og þá á það að vera allra menna bótu í kvefi Alla verður þetta ægilega gott. Og ég sker ekki alveg í gegnum hann, ég sker svona hálfa leiðina niður, sný honum hálf hring og sker aftur svona, þannig að ég... Þetta kemur svona bara kústur og svo sker maður þetta hérna í
litla bita á eftir. Nú þetta orðið alveg bara litli sæti teningar. Og við skellum því í sósuna líka. Svo ætlum ég að vera með tvo hvítlauksskera. Og það eins og alltaf, það alltaf svolítið smekksatriði hvað maður vill mikið af hvítlauk og þegar við kokkarnir erum að gefa uppskriftir að við þurfum að nota x marga hvítlauksskeira, það nú ekki alveg, það engin lög vegna þess að þeir eru von í allt saman mjög stórir. Þannig að uppskriftir eru nú oft svona til að styðjast við, þær eru ekki heilagur sannleikur þannig laga, maður má aðeins leika sér. Og ég mera hann bara svona niður og svo skerum við yfir hann, losum hann af, snúum honum þannig að nú liggja allar sneiða þetta svona, þannig að þegar ég sker þetta hérna niður þá verður þetta alltaf litlum teiningum. Málið að með hvítlauk og venjulegan lauk að maður þarf að skera þetta eftir ákveðnum reglum þannig að maður sé ekki alltaf að snúa hnífnum þess og kruss, þetta eru bara svona og svona og þá málið afgreitt. Hérna setjum við hvítlaukinn saman við, svo bætum við svona tveimur matskeiðum af balsamikettingi svo svona og tveimur matskeiðum af hunangi eða einhverju góðu sírópi. Og þá raunverulega sósan klár. Og kjúklingurinn er ekki alveg klár, þannig að hann passar akkurat til þess að bæta við. Nú getum við byrjað að steikja sveppina með. Ég skal nú svo mikið að sveppum að þetta alveg fyrir tíu manns. Sveppalíktin hann að stígu upp, þetta verður ægilega flottur réttur hjá okkur. Og þetta steikjum við í kannski svona eina til tvær mínútur við bót og þá bætum við vorlauknu sama við og svo alveg í restina þá setjum við hvítkálið. En við gerum það ekki fyrir en bara rétt ára maturinn er borin fram, þannig að þess að hvítkálið verði ennþá stökkt og gott. Pasta síður og síður, aðeins að kíkja á það. Þeir segja í Ítalíu að hérna að pasta, sérstaklega er svo hérna spagetti, að það klárt leið þú getur tekið það upp úr vatninu og hendi í vegginn og ef það límist í vegginn, þá það tilbúið. En kannski er nú ekki alveg lausnin í þessu tilfelli þegar maður með svona pasta skrúfur. Alveg að vera tilbúið. Þá rauðin komin að vorlauknum og við skellum honum hérna saman við. Nú oft maður að segja uppskriftum í svo þessu tilfelli með portobello sveppum og vorlauk. Raunverulega má nota hvaða grammiti sem við getum verið með papriku, gulrætur, selleri í staðinn en þetta bara, þetta hljóma svo vel og oft það nú þannig að þegar maður fer út í búð að ég vil aldrei vera búin að ákveða 100% hvernig réttunum verður. Ég fer og skoða, já, nú erum við þessa sveppi, þeir eru svo flottir, svo erum við þetta kál og þetta. Þannig að ég er búin að ákveða kannski nokkurnin hvað ég ætla að borða, en aldrei 100%. Þetta þarf nú ekki mikla eldun, hérna, hvorki sveppinni, hérna, vorlaukurinn, þannig að nú raunverulega bara sem sagt kjúklingurinn klár og grammetið og þá ekkert annað að gera heldur að bæta hvítkálinu saman við. Þetta bara hérna og svo sósan. Hérna bara blöndum við öllu saman og hellum þessu bara svona huggulega hérna yfir. Svo bara rétt, látum við þetta malla alveg bara rétt þess að fá bræðið í sig. Hann raunverulega tilbúin réttunum, það allt eldað. Og lyktin sem stígur upp núna, hún alveg svakalega fín. Það sko, engi fyrir chili og sojalyktin sem stígur upp, hún alveg frábær. Nú þessi réttur raunverulega tilbúin, þannig að við bara slökkum undir, pastað alveg að klárast, en við skulum snúa okkur af brauðinu ætlum að bera fram með og það bara snittubrauð sem við skerum í huggulega bita eða sneiðar og bökum svo.
Við skerum þetta svona í 2 cm þykka sneiðar, komum þessu fyrir á eldhaustu móti, stráum olíu yfir og svo þetta baka. Við góðan hita, ætli við þurfum ekki svona 200-220 gráður. Bara dreifum þessu hérna á. Og smá olíu. Bara rétt að dreipa hérna. Smá svona. Herðu, svo skellum við sér í ofnin. Og þetta þarf ekki nema svona kannski 5 minútur eitthvað svo leysu. Við erum bara að fylgjast vel með því. En nú síður pastað alveg eins og aldrei sé morgundagurinn og við skulum kíkja á það hvort að það sé orðið tilbúið hjá okkur og þá bara býtum við í. Þannig að segir lausnin að að lesa bara utan á pakningarnar. Það er ekki flókið. Alveg tilbúið. Ljómandi flott. Og við sigtum allt vatnið af pastanu. Byrjum bara að koma þessu fyrir á disk. Það er eitt sem við erum eftir að gera. Það eru baunaspýrurnar góðu og þær setjum við alveg síðast. Nú, það er ekki nauðsynlegt að setja baunaspýrur í eina rétt en það er voða gaman og þetta hlýtur að vera árið alveg ægilega hótt hjá okkur. Blöndum sem aðeins betur saman. Bara rétt hann eða spýrurnar hitni. Setjum pasta á disk. Getum að sjálfsögur borið það fram í skál en við bara skellum þessu svona, þetta lítur svo vel út. Og svo það réttunum sjálfur. Sko, lyktin sem stígur hérna upp núna, hún alveg frábær. Þetta lítur að vera alveg ógurlega góður réttur hjá okkur. Og svo hellum við sósun yfir. Skreytum með aðeins svona baunaspýrum, aðeins að físka þetta upp. Alltaf gaman að fá svona smá lit og gera þetta svolítið vilt. Svona. Það að styttast í brauðið, það alveg að detta. Og ég ætla ekkert að fá þetta bara eins og ristabrauð, ég ætla bara að fá þetta þannig að verði stökkt og rauðum þessu svo fallega hérna í kring. Nú fyrir þá sem eru alveg vitlusur í sterkamat, þá allt í lagi að skera nokkra þunnar sneiðar af chilinu og dreifa hérna yfir. Chili er nú sjáalegur þannig að hérna, þeir sem ekki vilja fá svona sterka sprengjur í munnuna sér, þau bara leiða það hjá sér. Skerum hérna svona þunna fallega sneiðar. Og alveg upp að steinunum, við skulum sleppa steinunum með þessu. Þetta er svona bara rétt þess að fá svona smá lit hjá okkur. Og svo smá grænan fyrst í áan. Svo til þess að undirstrika það að þetta er chiliréttur, þá megum við alveg stinga innum hérna bara til þess að skreita. Nú, ýlir opnir á okkur að láta okkur vita að brauðið sé klárt. Herðu, við bara röðum þessu svona huggulega hérna hringin í kring. Nú þarna á Ítalíu eru þeir oft með, þegar við baka svona brauðin þá eru þeir með oft olíu og balsamic eddik og hérna svona pesto sem við bera fram með brauðin og en þá er það aðalega þegar maður er að borða brauði fyrir matinn. En það þarf ekki í þessu tilfelli, það er svo mikið bæði sósa á réttin og maður mikið bragð þannig að það er nú ekki að þurfa. En þetta er einn af þessum réttum sem tekur nú ekki langa tíma elda ef maður er búinn að skera allt, laga sósuna. Og það má vera búin að sjóða pasta og þá, ef maður ætlar að geyma pasta þá er það snöggsoði í saltvatni og leið á það tilbúið, þá er það heita vatni sigtað frá og láti renna kalt vatn á það til þess að snöggkæla það. Og ef maður ætlar að geyma það einhvern smá tíma það er ágætt að setja kannski eina tvær matskeiðar olíu og blanda það saman við, þá er minni hætt á því að það festir saman. En það er þessi sósa, eins og ég nefndi áðan, hún passa með svo mörgu, hún passa sem marinering, til dæmis ef við ætlum að grilla hérna kjúklingabringur, þá er mjög sniðugt að leggja í þessa sósu, kannski í 2 tíma áður maður grillar. Þá getur maður nota helminginn til þess að marinera kjúklingin og restinu til þess að bera fram með honum. En í þessu tilfelli leit réttunum svona út, tók
ör skammastund að hérna laga og alveg svakalega hollur og góður. Nú ég þakka fyrir í dag og hlakka til að fá elda fyrir okkur aftur í næstu viku. Takk fyrir mig. Verið þið sæl. No te perdono llorar Ese amor llega así, esta manera No tiene la culpa Amor de compra y venta Amor del el pasado Ven, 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 ven. Bamboleo, bambolea Porque mi vida yo la prefiero vivir así No te da perdón de Dios